Spokioso. The other day I got a letter from my second cousin Diego. He wrote a mount to Sizzle. I'm having people over for the Jets game. What can I serve them? Maybe I can be of assistance. Here's his guest list. He guested Giovanna, Rosa, Anna, Sofia, Andrea, Lil Anna, Genova, Mia, and Carlotta. And Luigi, Vincente, Alessandro, Diego, Rafalo, Giacomo, Lil Chubby, Giuseppe, and don't forget the little fucking Mario. What are you doing? Are you having a wedding reception? Are you going pre-gaming the Jets? Mount Sizzle is here to help. Every time you have baby Guillermo over, you have to hide your bologna. He gonna eat all your bologna. And don't forget, Vincente owes me money. The Jets are going all the way in Super Bowl 142. Spokioso. You can go down to the butcher and go, butcher, give me the chuck roast. They'll go, how much do you want to pay? And I go, I don't have much money in my pocket. And he'll go, here, it's $2.79 a pound. You go, yeah, I place a lot of bets on the New York Jets. That's why I always have feathers in my pocket. A Fugazi. Jets. No win. Why can't I just say no to the bets on the Jets? But every Sunday I'm like, the Jets are gonna win. They're gonna cover. But they never do. Kids, you ain't getting a Lego set this year for Christmas. Sorry. Maybe next Sunday I'll get enough to get you the Lego set that you want. Jets play, they win, they cover. Big time. They cover big time. It's a sandwich that almost eats itself. Spokioso. Non più tra i farfalloni amoroso, notte giorno di torno girando, delle belle turbando al riposo, Narcisetto d'amor. Delle belle turbando al riposo, Narcisetto d'amor. Non più avrai questi bei panacchini, quel cappello leggero galante, quella chioma, quell'aria brillante, quel vermiglio d'onesto color, quel vermiglio d'onesto color. Non più avrai quei panacchini, quel cappello, quella chioma, quell'aria brillante. Non avrai farfalloni amoroso, notte giorno terrano, delle belle turbando al riposo, Narcisetto d'amor. Delle belle turbando al riposo, Narcisetto d'amor. Grande stacchi, stretto sacco, schioppo in spalla, sciabla a fianco, collo dritto, muso franco, un gran casco, un gran turbante, molto onor, poco cantante, poco cantante, poco cantante. Ed invece del fandango una marcia per il fango, per montagne, per valloni, con le nevi e salioni, al concerto di tromboni, di bombarde e di cannoni, che le porre tutti i tuoni all'orecchio fan fischiar. Non più avrai quei panacchini, non più avrai quel cappello, non più avrai quella chioma, non più avrai quell'aria brillante, non più avrai farfalloni amoroso, notte giorno. This could also be called kettle beef. Delle belle turbando al riposo, Narcisetto d'amor. Delle belle turbando al riposo,
Marcisette, toi dulcino d'amor.